Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî hedâna. Ağırlık bakımından en büyük sözü söylüyordu. Bütün cihana bedel. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah sözünü söylüyordu. Öyleyse insan imanının nispetinde bildiği büyük davayı başkalarına anlatmaya çalışacaktır. Allah vardı ve kimse bundan ötürü gam etmiyordu. Allah ehli ihsanla beraberdir. Onu görüyor gibi ona kul olup ondan dönmeyenlerle beraberdir. Peygamberinizin dert ve davasını dert ve dava edinin. Allah'ın isteği budur. Öğrendiğimiz her şeyi başkalarına anlatmak müminin şiarıdır. Uyuşuk uyuşuk dolaşmak bu da kafirlere has bir sıfattır. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri bizleri yolunda kaim ve daim eylesin. Muhterem Müslümanlar, Ateş parçası olan herkes halini anlatacaktır. Heyecanını anlatacaktır. Kalp yapısını anlatacaktır. His üstünlüğünü etrafa intikal ettirecektir. Bunu ya diliyle yapacaktır veya haliyle yapacaktır. Birinci şıkta müdahale edeceklerimize evvelki derste kal ehli dedik. Diliyle mesele anlatanlara kal ehli dedik. Halle dil birbirine mürafık olmazsa insan çok defa diyalog olur. Demagoji yapmak ister, mağlatalarla başkalarını aldatmak ister. Hal dile mukarin ve mürafık olduğu zamandır ki anlatmak istediği şey hemen makes bulur. Hemen gönüllerde dalgalanmalar hasıl olur. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gibi hemen etrafında nurani bir halka, nurdan bir hale teşekkül ediverir. Onun içindir ki hak ve hakikatin anlatılmasında dilden ziyade hal gelmektedir. Kalp temizliği gelmektedir. Kinden, öfkeden, nefretten, hasetten, kıskançlıktan uzak, sadece ve sadece Mevla-i Müteal'i düşünen bir kalbi yapı, bir ruhi yapı gerektir ki tesir edebilsin. Onun için yapıcımız, manada bize büyük dersler vericimiz, söylediğimiz şeyleri halimizle yaşadığımız, gösterdiğimiz zaman, sair dinlerin saliklerinin, küre-i arzın bazı kıtalarının İslamiyet'e cehalet edeceği müjdesini vermektedir. Gönlümüze bunu duyurmaktadır. Hazreti Ömer radıyallahu anh hazretleri, böyle bir minberden ama benim gibi değil, öylesine nurani bir cemaate sizi ayrı tutamam, bilemem, belki sahabi gibisiniz. Minberin o minber olmadığı, hatibin o hatip olmadığı muhakkak ama cemaatin durumunu Allah bilir. Cemaate hutbe irad ediyordu. Vakitli vakitsiz, cuma gününe tahsis etmeden bir kısım dini meseleleri zamanı değerlendirir çıkar, minberden halka anlatırdı. Tıpkı Resuller Resulü Efendimiz gibi sallallahu aleyhi ve sellem. Bir gün de böyle çıktı, halka seslerini verdi. Cemaat dinleyin, belleyin diyordu. Belledikten sonra da muktezasıyla amel edin diyordu. Birdenbire caminin içindeki sessizliği yırtan bir sesin yükseldiği duyuldu. Bütün halkın dikkatini Hz. Ömer'in hutbesinden daha ziyade üzerinde toplayan bir ses sahibinin hemen orada dikili verdiği görüldü. Bu zat kalkmış, doğrulmuş minberin önünde Hz. Ömer'e karşı hayır dinlemiyorum da bellemiyorum da diyen bir sahabeydi. Niçin öyle diyordu? Neden Hz. Ömer'e itiraz ediyordu? Kimse bilmiyordu ama birkaç dakika sonra mesele aşağı çıkacaktı. Ömer süslü bir gömlek giymişti o gün sırtına. O gömlekle çıkmış, ilk giydiği gömlekle halka hutbe irad ediyordu. O gömleğin kumaşı bir gün evvel ganimetle taksim edilen kumaş parçalarındandı. O ona itiraz eden sahabi, ona da o kumaştan verilmişti. Fakat bir gömlek yapacak kadar olmadığı için kendisine bir gömlek yapamamıştı. Belki çocuklarından birine ancak bir gömlek yapabilmişti. Sahabi Ömer'in sırtında gördüğü o tam gömlek yapmış olduğu kumaşı, o gömleği görünce itiraz etmişti ona. Bir haksızlık, hakkaniyete karşı bir tecavüz müşahede etmişti. İşte onun için Ömer'i dinlemiyordu ve dinlemediğini ilan ediyordu. Dinlemiyorum diyordu.
Niçin dinlemiyorsun? Artık hutbe dinlenmiyordu da Hazreti Ömer'le sahabinin konuşması camide dinleniyordu. Sahabi ya Ömer diyordu. Allah'tan kork diyordu. Zulmediyorsun diyordu. Dün bana da bir parça kumaş verdin, kendine de aldın. Nasıl oluyor ki ben bir gömlek yapamıyorum? Sen sırtına bir gömlek yapıyorsun. Sonra da karşıma dikiliyor, şaka yapıyorsun bana. Dinleyin belleyin diyorsun. Ne dinlerim ne de bellerim seni. Hazreti Ömer belki karşısında, hak karşısında sükût etmeyen, hakkı pervasızca anlatan böyle bir sahabeyi gördüğü için çok memnun olmuştu. Ama meselenin müzaha kavuşması gerekiyordu. Oğlum Abdullah kalk, bu gömleğin macerasını, hikayesini, destanını anlatıver demişti. Hazreti Abdullah dikildi, camide cemaate babasını tezkiye ediyordu. Babama da bir parça kumaş düştü, bana da bir parça kumaş düştü. Ama ne ona düşer ne de bana düşer, her birerlerimize birer gömlek olmadı. Onun için ben hissemi babama verdim. Cuma günü halkın karşısına çıkarken cedid bir gömleği olsun, onunla halkın karşısına çıksın, hutbe okusun. Onun için böyle oldu bu. Yoksa babama kendisine düşen kumaş bir gömlek çıkacak kadar kumaş değildi. Aynı sahabi sesi çıktığı kadar bağırıyordu. Söyle Ömer dinliyorum diyordu şimdi. Hakkaniyetini gördüğüm için, adaletini gördüğüm için dinliyorum diyordu. Ömer söylediği sözü yaşıyordu. Bir diyordu ama 10 yaşıyordu. Hali sözünden daha doğruydu. Sözlerinde yanlışlık olabilirdi. Fakat hali tamamen doğruluğun ifadesi. Doğruluğun abidesi, doğruluğun kristalleşmiş şekliydi. Hal ehli olmak, ehval ehli olmak, efal ehli olmak gerek. O zaman insanlar bize inanacak. O zaman hak kendisinden beklenen tesiri gösterecek. O zaman hak yüz bulacak. Hakikat insanlardan yüz bulacak. Gönüller muhtaç olduğu hakikati alacak ve kabullenecek. Sözlerimiz bir vadide, davranışlarımız bir vadide, biz böyle dual yaşadığımız müddetçe, iki yüzlü yaşadığımız müddetçe kimse bize inanmayacak, halk arkamızdan gelmeyecek, alemi aldatmış olma durumundan ayrılmadıktan sonra kimse aldanmayacak ve arkamızdan gelmeyecektir. Evet, yine aynı sözleri tekrar edeyim. Nasıl nebiler hal ve dil mürafakatini yaptılar, hal dil birliğine ulaştılar, vahdete doğru giderken vahdet içinde yaşadılar, iki yüzlü, iki halli olmadılar, dil hal ayrılığı içinde bulunmadılar. Onun için arkalarında cemaatler kenetleşti, arkalarında cemaatler hasıl oldu, kütleler hasıl oldu. Yukarıdan aşağıya yuvarlanan kar topu gibi yuvarlandıkça büyüdü. Kısa zamanda her şey yuttu, her şey ondan ibaret oluverdi. Asrımıza kadar hakikat öyle devam etti. Hali sözü kadar doğru olan kimseler cemaatleri, cemiyetleri harekete getirdiler. Bugün de eğer nasiyetinde hak ile maan eden bir gençlik var ise şayet, bunu sözü özü kadar doğru, özü sözü kadar doğru kimseler yaptılar. Dünyayı terk etmişler yaptılar. Merdiven merdiven arzularını ayaklarının altına almışlar yaptılar. Eski bir hırkadan başka bir şey bulamayan, hayat adına hayatın lezzetini, zevkini ayak altına alan, hiçbir haksızlık yapmayan, özü sözünden daha doğru kimseler Allah'ın tevfik ve inayetiyle yapıverdiler. Söylediğiniz sözlerin gönüllerde mahkez bulmasını arzu ediyorsanız, belki benimki hiç olmayacaktır. Ama siz muhakkak arzu ediyorsanız, hal ve dil mürafakatine dikkat ediniz. İki yüzlü olmadan içtinab ediniz. İç dış birliği içinde yaşamaya çalışınız. Unutmayınız, dual yaşayanları Allah sevmez. Kur'an'da onların adı münafıktır. Allah iki yüzlü yaşamadan, dual yaşamadan bizleri masum ve mahfuz buyurdu. Vahdete müteveccih giderken, vahid olarak yaşamaya bizleri muvaffak kılsın. Ela inne ahsenel kelamu ve abdâ'n nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ bil kelam. Ve izâ kure'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn.